Nilaini December 17, tuni sim ding Isaiah lian 43, a neu 1 pan 7. Nang pen keima mitah manpha in na pahtak huai hi. Isaiah 43, a neu 4. Pasian mitah manpha. Innlim kawm tungah kum tampi kikhai-in a om lam zong a kiphawk lo limsuaih khat kiasukin a kisiat petmah ciangin a manphat lam kiphawk pan hi. Puahsak dingin sai a kipuak ciangin The Adoration of the Magi cih min nei, hun sawtpi a tunna mel a kithei lo khutsiam Rembrandt i suaih lim khat ahih lam kiphawk pan hi. A kitei sawnsawnte bek a om lai-in a kingaihsun kim lai, hih a taktak a kimuh ciangin zuak sum dollar awn za tampi kahto pah hi. I Lai Siangtho sungah zong tua banga a kimangngilh, a kineusek lim khat na om hi. Kha Siangtho makaihna tawh kamsang Isaiah in Pasian mite simmawh nenniam thuakna gamah a kipaipih hangin amaute tawh a omkhop gige lam a phawksakna in, hong honkhia khin ka hih manin lau kei in. Na min tawh kong sam khin zo a, nang pen kei a na hi hi, ci-in na gen hi. Amaute in tuite a kantan a, gunte a kantan ciangin tui in tum lo ding a, mei kantanin a pai ciangin meikuangte in kang lo ding, ci-in Pasian thumaanna kikhel lo cih na lak hi. Khrist sungah hong piang ding ama kumpi gam a kawkna in, ni khat ni ciangin Pasian in keima min tawh a kilote khempeuh kaikhawm ding, ci-in kamciam na pia hi. Pasian in ni khat ni ciangin manpha in a pahtak huai ama mi taktakte kaikhawm ding hi. A kiciangtan lo ama dikna le thukhualna tawh Pasian in eite manpha hong sa mahmah hi. Leitungah hong kiphawk kei zongin aman hong mangngilh lo hi. Khrist sungah Pasian dikna in na manphat lam hong koici lah hiam? Nang a dingin amah bangzahin manpha hiam? Honpa Pasian aw, nang nong kipiakna tawh a kicing nong itna bangzahin lamdang hiam? Amen.